Үтүө киэһэнэн олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Тыа хаһаайыстыбата төһө иэннээх сирдээҕий уонна онно тугу үүннэрэрий? Тыа хаһаайыстыбатыгар төһө элбэх киһи үлэлиирий уонна ол дьон төһө элбэх сүөһүлээҕий, көтөрдөөҕүй? Бу сайын биһиги ити уонна да атын ыйытыыларга хоруйдуохпут. Онно төрүөтүнэн 10 сылга биирдэ ыытыллар Россия тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһэ буолар. Билиҥҥи политическай балаһыанньабытыгар тас дойдуттан ас-үөл киирбэт кэмигэр биһиги дойдубут иһигэр төһө элбэх сүөһүлээхпитий-астаахпытый диэн билэрбит хайаан да наада. Онон бу тэрээһин суолтата хаһааҥҥытааҕар даҕаны улаатан турар. Ону кытта сөбүлэһэҕит дуо? Бүгүн биһиги Россия, Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһин туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ биэрэпис суолтатын өссө тугуна иһитэрэн биэриэххит этэй? Тугу эбэн биэриэххитий? Ульяна Анатольевна. Үтүө киэһинэн Бутун бу тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһэ биһиэхэ бу правительство, министерствоҕа эрэ отон туһалаах буолар диэн буолбатах. Хас биирдии тыа иһигэр олорор киһиэхэ сүрүн улахан суолтаны уурар. Биһи бу перепись түмүгүнэн элбэҕи уоннутун чахчы көрдөрүүлэри көрдөрүө диэммит эрэнэбит. Бу ылыллыбыт перепись түмүктэринэн хыппыралар көрдөрүүлэр биһиэхэ инники хайдах сайдыахтаахпытын, ханнык хайысхаларынан суолларынан сайдыахтаахпытын, миэрэлэри ылыахтаахпытын бу перепись биһиэхэ чопчу ыйан биэриэхтээх. Туохпут элбэҕи, туохпут тиийбэтий, итэҕэһэй диэн онон көрөн кини хайысханы ыйан биэрэр. Өссө туох өссө туох суолта баар? Оттон оннаттан перепись биһиэхэҕэ бу күннээҕи текущий статистикаҕа көрүллэр боппуруостартан атын боппуруостар эмиэ көрүллэллэр. Холобура, бу тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин халайааччыларын демографическая характеристика бу тэрилтэлэр үлэһиттэрин демографическая характеристика ол төһө дьахтар төһө эр киһи үлэлиирэ кинилэр бу үөрэхтэрин уровеньна хайдаҕый бу тыа хаһаайыстыбатыгар төһө саастаахтары төһө бу тыа хаһаайыстыбатыгар төһө өр үлэлээтилэр диэн ону таһынан оттон уонна өссө тыа сиригэр бу сири туһаныы хайдах туһанылларый бу сир структурата үүнээйигэ төһө сир туттулларый төһө сир быраҕыллан сытарый ити хаамый сүрүн проблемный вопрос булараха ону таһынан бу сүөһү мэччийэр сирэ төһөнүй ыһыы төһө сиргэ барарый итини вопростар ону таһынан бу перепись биэнэ бу от ыйын бастакы күһүн күнүнэр күнүгэр ыытыллар инньэ гынан бу кэмҥэ уже сүрүн ыһыы үлэлэр бүтэллэр буоллаа дии хаһаайыстыбалар бары сыыппараларын бары билэллэр инньэ гынан бу төһө сиргэ биһи ыһыыны ыстыбыт диэн хортуоппуйу хаппыыстаны атын бу культураны оҕуруот аһын төһөнү ыстыбыт диэн ону таһынан бу хаһаайыстыбалар инфраструктуралара хайдаҕый диэн суоллара-иистэрэ хайдаҕый бу уот ситимигэр ититии ситимигэр хайдах холбонуллан сылдьалларый Ону таһынан бу билиҥҥи кэмҥэ ирдэбиллээх ну кэмҥэ бу кэмҥэ олоҕуран технологияны төһө туһаналларый диэн. Холобура капельная система орошения холобура нууччалыы эттэххэ. Ну араас мындык технология билин элбэх буолла дии. Оччо үлэлэригэр туох ньыманы туһаналлара эмиэ барыта ыйыллар. Бу мелиоративный үлэ төһө барарый, бу уоҕурдууну төһө тутталлар диэн. Итинник вопростар холобура тэрилтэлэргэ да. Онтон чааһынай хаһаайыстыба, конечно, сүрүн боппуруоһа эмиэ сир боппуруоһа бу учаастак иэнэ, төһө бу учаастакы төһө тутуу баарый, тепличнай хаһаайыстыбата, оҕуруоту төһө ыһарый. Итинник уонна бу кэтэх хаһаайыстыба ол оҥорон таһаарар продукцията кини бэйэтин туһан сииригэр эрэ дуу эбэтэр төһөрө төһөтүн эрэ кини бу атыылыыр дуу диэн. Эбэтэр ону кытта бу аймахтарыгар, табаарыстарыгар, чугас дьонноругар төһөнү биэрэр. Итинник вопростар, конечно, элбэхтэр ити. Сөп. Аха. Бу статистика үлэһиттэрин сэргэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын үлэһиттэрэ бааллар уонна баһылыктар кэлэн олороллор. Эһиги төһө улахан суолтаны уураҕытый баһылыктар? Бу биэрэпискэ. Бу биэрэпис оттон бүтэһигин 2 6 ыытыллыбыт диэтилэр. Онно тэҥнээн көрүү буолара буолуоттан, ол иһин бу суолтата үрдээх улахан диэн саныыбыт. Нам улууһугар оттон ити бэлэмнэнии чэрчитинэн үрдээх элбэх эмиэ үлэлэр ыытылла тураллар. Онно биһиэхэ төһүү күүһүнэн бу статистика отделын начальника Тарасова Наталья Ивановна салалтатынан оттон туох баар администрациялар үлэлии хамсыы сылдьаллар. Онно бэлэмнэнии быһыытынан оттон бу ааспыт сайын биһиги Подворный обход оҥорбуппут, уонна по хозяйственнай кинигэлэрбитин саҥардыыппыт, уонна ИП-лары, ити КПК-лары эмиэ чопчулаан сүөһү, сылгы ахсаанын, бааһына ол чопчулаана буолар. Эһи хаһайыстыбаҕытын бэрэдэктииргитигэр эмиэ наадалаах буоллаҕа дии. Наадалаах. Наадалаах холобур 2 006 сылга биһиги төһө хаһайыстыбалаах этибитий диэн быйыл төһө эбилиннэ, сирбит холобур туһаныллар бааһына сирэ. Микрофон ылаҕын. Холобур сирбит туһаныллар сирэ бааһыналарбыт төһө буоллулар диэн 2 006 сылын кытары хоо тэҥнээн көрдөххө ити сүрдээх атын буолар. Холобур биһиги улахан уларыйыы тахсар уларыйыы тахсан турар диэн этиэххинэ тоҕо этэргин биһиги холобур нэһилиэккэ тыһыынча курдук гаас сир баар буоллаҕына онтон туһаныллыбакка буолан билигин холобур 400 га уже туһаныллан турар. Ити эмиэ элбэҕи элбэх уларытыыны киллэрии уонна холобур баһаанай хаһаайыстыбалар эбиллиилэрэ эмиэ баар онон кинилэргэ эмиэ сыһарыллыбыт сир иэнэ улаатан биэрэр. Бу тэрээһин хас биирдии нэһилиэккэ олус суолталаах дии саныыбыт. Тоҕо диэтэргин биһиги үлэбитин хамнаспытын бэрэдэктээн биэрэр. Биһи төһө даҕаны сылын аайы холобур статистикаҕа даанайдары биэрбиппит иһин бу билигин этиллибитин курдук кинилэр туох үөрэхтээхтэрий, хас саастаахтарый, игин диэммитигэр уонна итини батын чопчулаан чуолкайдаан биэрэр. Онон демографическай информация бу быһырыга киирэр бат урут суоҕа дии. Это, в принципе, хорох вопростар урут переписками бааллар этэ, но билигин хорох вопростар хаҥардыллан киирдилэр. Мин бу тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Александр Петриков, ити Россията министерство, 2 006 сыллаах биэрипиһи ырыппытын аахпытым, онно туох диэн. Ааспыт биэрипискэ 4 миллион гектар сир туһаныллыбакка сытар диэн. Битэ диэн этэр кини. Ити холобура кини ити биир сыыппараны ааттаан көрдө, онно ити кэнниттэн итини билэн баран, судаарыстыба бу сиргэ болҕомтотун уурарыгар дьэ ити, ити сыыппара төһүү буолбута диэн этэр. Онно бу сири кытта үлэлиир дьоҥҥо эмиэ улахан болҕомто ууруллубута диир. Ити биһиэхэ эмиэ итинник Ол оннук ким биир баар аха. Баар бөҕө буолла. Ото биһиэхэ Саха Республиката 104 тыһыынча бааһынай бар диэн бар Росреестр данныйынан. Ону отон ыһыыбыт иэнин этэр блокпутuna 46 тыһыынча тахыыппыт 15 сыллаах түмүгүнэн. Онтон ону таһынан былаана паарытабыт. Онтон ону бартан холботохпунаттан 59 тыһыынча гектар оборотка хатыр диибит. Ол ата 59 эрэ бырыһыны сир туһанабыт диибит. Оннааҕа хире барыта бааһыната туһаҕа тахвакка турар. Ити бааһыналар хорохторо бааһына категорияттан тахан тураллар. Тоҕо диэтэххинэ, онно тиийдэххинэ сорох ирдэгэ ойуур да баар буолуон сөп, күөл дүөскэ буолуон сөп. Ол эбэтэр сир докумуона сири оформление үлэтэ барыан наада, переоформление сүүрдүк. Инвентаризация барыахтаах, онно постоянно мониторинг барыахтаах, сир туһаныы бара турар. Этэн эбии этэн биэрэбин холобура тоол 2006 сыл түмүгүнэн бараҕыллыбыт сирдэр элбэхтэрэ билиннэҕэ дии ол перепись түмүгүнэн. Ол онон сирдэтэн бу федеральнай программаҕа ол иһин ити Россия үрдүнэн восстановление заброшенных пашин диэн көмө тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр тон хаһаайыстыбаларыгар уже тон көмө государствоттан баар буоллаҕа дии программаҕа үлэҕэ киирдэҕэ дии ол холобур ол аата бу 2016 сылга буолар перепись түмүгүнэн эмиэ итинник факты да билиннэхтэрин эмиэ биһиги хайысхаларбытын көмөнү тон уларытыахпытын эмиэ сөп буолааччы. Бу тугу көрдөрдүлэр ити 2006 сыллаах бу биэрэпис хайда барбытын улуустарга. Туох ити Россия үрдүнэн сыыппаралары хомуйбут кэннэ бу Саха сирэ Саха сирин сыыппаралара төһө араастааҕый? Биһигини хайдах олороҕут диэн сыаналаатылар ити кэнниттэн. Ити 2006 сыл кэнниттэн. Онно хайдах дьэ көстөн кэллэ Саха сирэ? Отон Төһө хаалыылаахпыт диэн эбитэ дуу эбэтэр биһи атын регионнартан даҕаны иһин итэҕэһэ суоҕа эбиппит диэбит курдук тахсан кэллэ дуу хартыыната хайдах буолуо уопсай көстүүтэ? Онтон Россия үрдүтүнэн биһиги холобур картанан ылан көрдөххө биһи территориябыт улахан онтон үксүн ойуур ылар буоллаҕа дии. Центральная Россияҕа кинилэр самый тон сельскохозяйственные субъекты буоллахтара дии. Онно, конечно, биһиги оттон бу сирбитинэн холоотохпутуна 0,005 бырыһан ылабыт. Биһиги бааһыналарбытынан. Отон ити иһин биир бар көрдөрүү. Онтон киһи туохтаҕын ону куһаҕаммыт да диэбэппит. Биһи бэйэбит условиябытыгар хэптээхтик, ураты условиябытыгар хэптээхтик оттон дьаһанан үлэлээн олоробут. Онтон биир да маннык киһи соһуйа көрөр хыыппарата суох этэ. Холобура бу Россия көрдөрүүтүттэн чорбойор гын. Онно киһи соһуйа көрөр хыыппаралаах этэ дуу эбэтэр Хин эриэ-дэхси баран иһэбит, хин бары курдукпут диэн, барылар, бары регион курдукпут диэн тахсан кэлбитэ. Тоһу били холобур ылан көрдөххө биһиги характернай бэйэбит отрасльлаах буоллахпыт те уратылаахпыт сылгыбытыгар таба иитиитигэр ол онон биһигиттэн хин биир бу Дальний Восток субъектарыгар бастакы туохха сылдьабыт киэҥҥэ сылдьабыт Ол оннуттан оннук ураты туох эрэ оо маннык биллэн кэллэ диэн уһуох буолар. Потому что күннэтэ биһиги статистиканан туһанабыт, ол даннайдарынан биһиги оттон информация бэлэмниибит. Онон киһи соһуйар гына ураты көрдөрүүлэр көстүбэтэхтэрэ ол 2006 сылга. Онон инник билигин Холобур, мин санаабар итиннэ биир уратыбытынан буолар биһиги дьоммут ахсаана аҕыйаҕа. Эптэ. Биһи ахсааммыт аҕыйах буолан ити холобур ити отон сылаас сиргэ олорор регионнартан хайдах даҕаны кыайан сиччэ элбэх гааны оҥорбоппут, элбэх сүөһүнү кыайан көрбөппүт. Бу природный условиябыт эмиэ итиннэ этэр дии саныыбын. Онон ити эмиэ холобур киһи ахсаана бу природный условиябыт барыта этэр. Онон биһиги ол иһин ити сүрдээх кыра бааһынабыт иэнэ да баар. Онно сылга биирдэ эрэ биһиги урожай хомуйар буоллахпыт дии. Уонна килбит улахан аҥарын кэриҥэ эмиэ ол курдук туһаныллыбакка сытар. Холобур сүөһүбүт ахсаана атын холобур регионнарга биирдии хотоҥо уоннуу тыһыынча, икки тыһыынча игин төбөлөөх буоллахтарына биһиги хайдах да оччо элбэҕи кыайан тутар кыахпыт суох. Сөп. Дьэ, ити сыалын быһаардыбыт уонна ити уруккуну кытта кыратык да буоллар тэҥнээн көрдүбүт. Хаан буоларый? Так мен эттиим да Елен Бердерги эчэппеттэтин. Отуйун бастакы күнүгэр аҕалар. Онно атырдьах ыйы 15 күнүгэр дылы. Балтараа ый буолар. Балтараа. Төрдөн 5 күн. Биир түһүмэҕинэн ааһар да эбэтэр иккис түһүмэх баар дуо? Иккис түһүмэх бар. Ити ыраах суола оһох ыраах районнарга Балаҕан ыйа 15 күнүттэн сэттэнни 15 күнүгэр дылы буолар. Сөп. Дьонтон кимнээх хабыллалларый бу биэрипискэ? Маннык категориялар кирилден. Ты хаайыстыба тереттелері кеме кырах тереттелер. Онно болан баһанай, кэтэх баһанайдар. Ты хаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһарааччылар эми кирилден. Да. Оҕоруотунан, садоводствонан, дьон коммерческая суох дьон объединениелар киирэллэр. Урбаанньыттар киирэллэр дуу? Киирэллэр. Тыа хаһаайыстыбатын бары дьарыктанар туохта бары киирэллэр. Тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар. Тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарар категория барыта киирэр. Ону сэргэ өссө даачалаахтар уонна оҕуруотчуттар эмиэ. Олар эмиэ ол ити категория хайан да киирсэллэр, потому что кинилэр бу огородничествонан дьарыктанарга или садоводство диэн да дьарыктанарга сир ыланнар, онно оҕуруоту, хортуоппуйу ыһаллар буолуоччу. Бу биһиги Сахабыт сиригэр хөп түбэһиннэрэр продукцияны иһин биэрэн оҥороллор. Эбэтэр хайыҥҥы кэмҥэ холобур даачаларга коза туталлар да, кроликтары туталлар, кууруссалары туталлар. Онтон чааһынай хаһаайыс, кэтэх хаһаайыстыбалар, конечно, сүөһүнэн, сылгынан, сибиинньэнэн, кууруссанан олороллор. Онон тэрилтэлэр, конечно, однозначно былаанньанна киирэллэр. Мин былаана, мин даачалаахпын уонна кыра да буолар оҕуруоттаахпын. Ол аата миэхэ хайын кэлэллэр буолт ыйыга. Холобура, бу дачное объединениелар бу Альберт Аркадьевич курдук хапсаллар. Ол гынан баран бу перепись программатыгар хөптөбөһүннэрин методология хөптөбөһүннэрин дачное объединениелар бэйэлэрэ бу суоттар холобура билигин дачное объединение садово-огородническое объединение ирлэр как юридические лица хайаан да перепиһи бараллар но ол объединениелар участоктара буоллаҕына выборканан бараллар ол бэйэтэ туспа маннык нормативтаах холобура бу дачное объединение кылгастык быһаччы эттэххэ дачное объединениеҕа участога холобура уон буоллаҕына ол аата сплошнойунан барар бары участок барыта перепиһи барар онтон уонтан биэһэҥҥэ дылы буоллаҕына туох барыһына. 30 бырыһыана, онтон биэһинтэн үөһэ ахсааннаах буоллаҕына уже 10 бырыһыана. Итиннэ градациялаах. Ол аата мин биһиги суоппут чэ где-то уонча, 10, 12 күрүөлээх буоллаҕына биһиэхэ кэлбэккит. Ол аата буоллаҕына 12 күрүөлээх буоллаҕына 10 бырыһыан ол аата иһиттэн чэ хабааннарын икки учаастак Икки учаастак көрөҕүт. Олора 10 иһинэн эбитэ буоллар бары перепиһи барыт. Онтон дьэ кэлэн диэбитигэр тиийэн кэлэҕит уонна хайдах хирбитин кээмэйдээн киирэн бараҕыт сүөһүбүтүн ааҕан киирэн бараҕыт эбитэ хайда барарый? Ну, барытын туохтан эппиттиргитин барытын Остуолга олоророн кэпсэтии бэрээдэгинэн бар. Со слов со слов опрашивать. Ханнык документы бэрэбиэркэлээбиппит, тугу эппиккинэн барытын переписчик суруйан иһэр. Ол иһин Ол иһин оттон тугу да көрдөрбөт даҕаны, тугу да дакаастаабат. Теплица таһааран бу оҕурсутун көрдөрбөт. Хотоҥҥо киирэн ол көтөрдөрүн аахтарбат. Ол инниттэн холобура ходуһаҕа ол сүөһүлэрэ кирэтэ барар олох наадата суох. Потому что тэрилтэлэр бэйэлэрэ биэрэллэр перепись. Бу федеральный законунан тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ перепиһи барар эбээһинэстээхтэр. Онтон атын категория холобура кэтэх хаһаайыстыба нэһилиэнньэ буоллаҕына это общественная обязанность буолта. Ол гынан баран в принципе это урукку да перепись опыта көрдөрөр биһи республикабытыгар аккаас диэн суох этэ. Бу нэһилиэнньэ даҕаны тэрилтэлэр да бары өйдүүллэр. Дьон өйдүүр, суолтатын өйдүүр. Бу дойдубу салгыы хайдарын туһугар наадалаах тэрээһин диэн өйдүүр буоллахтар. Өссө маны этиэххэ сөп. Ааспыт переписка буоллаҕына переписчик кэлэр, ону суруйар. Хаһаайка буоллаҕына дьиэ киллэрэр, чайдатар, аһатар. Ону, ону кэпсиир олордаҕына кэпсиир. Бу быйыл буоллаҕына мин биир сүөһүнү өлөрбүтүм, ону атылаһаары. Оттон кэлин былааны уже переписчик суруйан истэҕинэ, маннык вопрос тем бар. Соверша... Ну, тело этим, да? Совершали ли вы сделки для пополнения семейного бюджета? Да? Оно сразу хохтир. Да? Ол иһин переписчик ту этэрин үчүгдүк истиэххэ наада. Онно Переписчик хайаан да чэй иһэн олоро. Эми истиэхтээх Чэй иһэн олорорун истиэн наада эбит үчүгэйдик бат да. Да. Өйдүөххэ наада. Хотулата бэйэтэ ол хаһаайка достовернай данные биэриэхтээх буоллаҕа дии. Кинилэр эппиэтинэстэрэ буоллаҕа дии. Ол переписчик ол туох Чэй иһиэн да сөп, чэй иһиэ да хуоҕа сөп диэн. Оттоотун ньыма баар дуу, холобура батсаабынан иҥин хоруйсуу диэн, телефонунан даннай биэрии иҥин диэн. Ну, билиҥҥи бу перепись программатынан урукку холобура 2006 сыллааҕы переписькэ барыта кумааҕыга бэлиэтэммит буоллаҕына, билигин буоллаҕына планшетный компьютер диэн көрүллэр. Ити планшетный компьютер бу статистика туттубута уже хаһыста 2-3 сыла буолла быһылаах Выборочное обследованиеларга по проблемам занятости, по самообразованию, ити бу микро октябрьга буолбут микроперепись населения онно туттубуттара. Ити планшет буоллаҕына во-первых, переписчик үлэтин түргэтитэр, онно онно бастакы манна контроллар уже ити программа киирэн тураллар, иннигинэн холобура ити толорууга буоллаҕына ошибка уже ну сыыһа тахсыбат диэн да контрол барар. Оччону ол сыыппара киирдэ даҕаны уже тугунан ааҕылла турар буоллаа дии. Программа Программа киирэн хаалар. Онно буоллаҕына оттон туох буоллаҕа дии Уонна өссө биир ньыма буоллаҕына, холобура, особенно ити тэрилтэлэр, предпринимателлэр, крестьянскай хаһаайыстыбалар интернет нөҥүө онлайн эппиттиэхтэрин сөп. Холобура, переписной лиистэри толороннор. Оннук көҥүллэнэр. Ол оннук ити сокуонунан даже ыйыллан турар. Даже вот приветствуется. Онтон ыраах нэһилиэктэргэ хайдах? Ыраах нэһилиэктэр бу труднодоступный ити барыта переписчик тиийиэхтээх. Бэйэтэ тиийиэхтээх. Переписной листэргэ. Онно планшет көрүллүбэт. Дьону хоту улуустарга синэгэр Хаама сылдьан оччоҕуна перепись. Оннук ну хотугу улуустарга биһиэнэ вот бу переписка киирбит объекттарбыт ахсааннара аҕыйахтар. Холобура бу Аллараа Халымаахы 31 эрэ объект бар. Усьяна улууһугар 90 объект бар. Уонна онно хотугу улуустарга били дьон олорон сэлиэнньэлэри да аҕыйахтар буоллаҕа дии. Ирина Ивановна билигин реклама тохтуохпут, онтон халга кэпсэтиэхпит. Үтүө кэһинэн биһиги олох үөһүгэр биэриигэ. Тыа хаайсытын биэрипиһин туһунан кэпсэтэ олоробут. Биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ, истиэхэйиҥ. Алло. Алло. Истэбит. Дорооболорум. Дорообо. Бу перепись тематыгар эрийэн эрэбин туох этэй? Ити перепискэтин мисайдааныларбытын дьэ барыта точнайданы үчүгэй буолуо итинник буоллаҕына диэн оннук тэрийэн көрөннөр били һылгыны сүөһүнү туохтааннар дьэ үчүгэй туох буолуо от үлэтигэр имэһэйдири буолуон токкуйдолордохпуна этиттигит дьиэҕэ олороммун ол чэй иһэ олоромнор хуруйан ылыахпыт диэн этэллэр дьэ ону ити хаһаайыстыбаннай кинигэҕэ биһиэхэ администрацияларга баар эбит уонна буолла бу хаҥаластар эбит уонна ветеринарнайдар дааннайдара баар штат управления барыта тиийэн түмүллэр сверкаланар оччоҕуна олортон ылан кэлсибэккэ тэһигэ тугун өйдөнөн хаччыны бараам диэбит курдук буолан таххар дии бай буолар. Аха, сөп, сөптөөх ыйытыы киирдэ. Баһаалыста. Үчүгэй вопрос киирдэ. Конечно, эти административные данные диэн, холобура, эти по хозяйственной книге, Росреестр данныйдар эти барыта административные данные, но ити данныйдар толору туох хартыынаны биэрбэттэр тыа хаһаайыстыбатын олоҕун туһунан. Холобура, Росреестр сир туһунан холобура эппиэт биэриэн сөп регистрациятын туһунан да. По хозяйственной книге, конечно, хорох бу переписной лист хорох вопростарыгар, конечно, эппиэттир. Ол гынан баран бу дьиҥнээх, бу билиҥҥи кэмҥэ бу хаһаайыстыба хайдах олороро, тугу тугунан тыынан олороро, ол ити барыта, конечно, перепись түмүгэрэ биэрэр. Оннотон этиэххэ наада бу по хозяйственной кинигэлэри биһи бу били первый января это 2014 сыл тохсунньу бастакы күнүгэр реестр оҥорбуппутугар нэһилиэктэрбитигэр по хозяйственной книгэ толорута хуоҕа биллэн таххыбыта дии. Үгүс нэһилиэктэргэ оннук этэ. Бу манна бии көрөөччүбүт ыйыппыт өйдөөбөт быһылаах мин көрдөхпүнэ. Тыа хаһаайыстыбалара бэйэлэрин хаһаайыстыбаларын бэйэлэрэ сурунар буоллахтарына, эбэн да суруйуохтарын сөп, нолуоктан кутунан көҕүрэтиэхтэрин да сөп, ону ким хонтуруоллууруй диэбит. Ким итини эппиттэһэрий? Ким Альберт Аркадьевич? Ити оннук буолуон сөп, только тугу өйдүөх наада. Иһи эппиккитин барытын туохха кэлин буоллаҕына биһи республика барытын таһаарабыт. Онтон буоллаҕына Бу киһи киэнэ диэн буолбатах. Да, киһи киэнэ буолбатах. Иһи сыа эппиттээтэххинэ биһи республика сыа сыпралын таарыйбыт. Да, ол иһи сөпкө эппиэттээтэ. Онтон буоллаҕына эппиэтинэстээх. Онтон буоллаҕына ханнык да биэрбит тохтун цифраларгытын ханнык да атын министерстволарга кимиэхэ да биэрбэттэр. Биэрбэт. Налоговойга атын да туохха би туохха республика таһаарыытыр биирдери туттабыт. Бу киһи куттаныы уохтаах тоҕо диэтэххинэ ким да ата араспаанньата хоруллубат батта. О, обезличенный болор. Обезличенный. Ол ата бу ким ким маннык эппиэттээбитин эмиэ ким да билбэт. Аадырыһым эмиэ хоруллубат. Ити уопсай республика хартыынатын ыларга онно ити наадалаах сыппара. Оннор наада. Тере өссө эрийдилер билин истиэхайнары. Туох хаһаайыстыбаҕа бэйэтигэр сүрдээх туһалаах буолуо диибин тоҕо холобура хас биирдии хаһаайын бааһына хаһаайыстыба салайааччыта буоллун эбэтэр хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ бэйэтин иһигэр төһө сүөһүлээҕин сылгылааҕын төһө үүтү оҕотун биэрэрин Сөп, истэбит, алло. Алло, дорооболору. Дорообо. Бу Горнайтан тиийдим. Истэбит. Билигин өттө бу перепись барара олус наадалаах. Дорооболоруҥ аха. Аха, истэбит. Перепись барара олус наадалаах. Олох бу тыа хаһаайыстыбатын сүөһүлэрин өлөрүү эһиэ элбии турар. Ону буолла холобурун арай Эп эн саҥар, саҥаран истүргэ оҥостук. Биэҕэ иһиллэр. Холобурун бу киһи сүөһүтүн эһэригэр ханна эрэ атын нэһилиэккэ дьонноругар сороҕун хаалларар эптиэ. Ол хаалларбытын буоллаҕына, холобурун ол нэһилиэккэ ол киһи бу сүөһү быһыдьар диэн эппитин кэннэ, ол хаһаайын олорор сиригэр өйү маннык сүөһүлээхпин диэтэҕинэ, сүөһүбүт ахсаана буккуллубат дуо диэн. Итини олох үчүгэйдик чуолкайдык өйдөтөн этии баар буолуо этэ диэн баҕа Сөп, ыйытыыны өйдөөтүбүт. Кэрэ. Титинде ити двойной учет диэн этэр быһалаах да двойной учет буолбатын туһугар биһи конечно бу статистика үлэһиттэрэ бу Минсельхоз үлэһиттэрэ билиҥҥэттэн уже өйдөтүү үлэни ыытыахтаахпыт уонна бу перепись саҕана бу хаһаайыстыба переписчик кэллэҕинэ төбөтүн холобура сүөһүлээх буола төбөтүн ахсаанын буккуйбакка холобура бу бу биир нэһилиэк кэрэ буолбакка нэһилиэккэ. Холобура хаһаайыстыбалаах буоллаҕына хас биирдии нэһилиэгинэн кини дааннайын биэриэхтээх. Бу бу нэһилиэккэ бачча сүөһүлээхпин диэн, ол онно Ол нэһилиэккэ мин онно сылгы тутабын, ол үһүс нэһилиэкпэр була мин холобура оттуур сирдээхпин диэн онно кини барытын маннык тохтоон этэн Сөпкө долгуйаллар эбит. Биир сыыппараны хаста да эппэт буоллаҕа. Юридическай аадырыһынан буолбакка, турар миэстэтинэн турар миэстэтинэн. Аха, дьэрэ бу баһылыктар ыйытыылаахтар. Туох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Ити эһиги переписчик кэлэн хаһаайыстыбаттан төһө бланканы толор хас бланка баарый? Хас бланканы толорор хас вопрос баарый диэн. Но холобура ити переписка хабыллар категория бу эппиппи курдук аҕыс категория буолар. Ити аҕыс категорияҕа алта бланка көрүллэр көрүҥүнэн. Билигин бланкалар билигин, билигин пока биһиэхэ бланкалар кэликтэр. Ол иһин көрдөрөр кыахпыт суох. Көрдөрөр кыахпыт суох. Бу бланкалар бу биһи иккис кварталга күүтэбит. Онно буолла хас биирдии эппитим курдук категория холобура тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэригэр туспа бланка, бу микропредприятиелар туспа, онно же подсобный, крестьянскай бааһынай хаһаайыстыба урбаанньыктарга биир бланка, холобура бу чааһынай кэтэх хаһаайыстыба туспа бланка, бу садово-огородническай тэриллиилэргэ эмиэ туспа бланка. Уопсайынан ортотунан бланка сүүрбэттэн тахса боппуруостаах, 25, 28 эти категорияттан көрөн, онно где-то ортотунан сэттэ аҕыс разделлаах. Улахан баҕайы. Элбэх, бланката элбэх. Онно онно справочный туга эмиэ элбэх. Справочный материал эмиэ элбэх. Дьэ бу ыйыталлар төһө элбэх бириэмэни ылыаҕай ол ыйытыы дииллэр. Переписчик кэллэ ыалга. Онно төһө бириэмэни занимайдын хэби? Ну, орто кэмэйинэн, холобура, переписчик, конечно, бастакы күннэригэр бу биир хаһаайыстыбаны перепистииригэр бириэмэтэ арыйа элбэх буолуон сөп, где-то 20 мүнүүтэ буолуон сөп. Онтон уже үлэлээн бардаҕына, перепись бу түрдэн 5 күн барар дии да биһиэхэҕэ. Ол, ол кэмигэр, конечно, переписчик уже хатыыр болар, үлэлиир болар. Оччоҕунан где-то в среднем 10-15 мүнүүтэ буолуон сөп. Көрөөччүбүт эрийэр билигин истиэхэҥ алло. Алло. Алло, истэбит. Алло, здравствуйте. Здорово. Мен Свистов Григорий Александрович диэммин. Крестьянскай хаһаайыстыба баһылыга буолабын. Сүһү итинэн дьарыктанабын. Хаһаайыстыбам дэриэбинэттэн тэйиччи турар. Дэриэбинэ баар дьиэбин уоппун хайдах суруттарабын? Уһаайбан перепискэ киирбэххэ хаалла суоҕа дуо? Олус интэриэһинэй вопрос. Конечно, ити билиҥҥи кэмҥэ бу нэһилиэнньэ перепиһин кытта буккуйумуохха наада бастатан туран. Биһи дьону перепистээбэппит, биһи хаһаайыстыбалары перепистиибит. Инньэ гынан холобур бу бүгүҥҥү күҥҥэ ити холобур ити бааһынай хаһаайыстыба халайааччыта эрийди да, кини бааһынай хаһаайыстыба буолан холобура сүүһүнэн чэ холобура дьарыктанар сүөһүлээх буоллун, онно техника, оттуурга техникалаах буоллун, бу сүөһү турар хотонноох буолар да, уонна туора складтардаах, эгин да пастбищалардаах, сенокосный сирдэрдээх, ол онтугунан холобур кини бааһынай хаһаайыстыбатыгар хоруттарар. Ону таһынан кини хас кэтэх хаһаайыстыба курдук, чааһынай хаһаайыстыба курдук, кини бу олорор нэһилиэк иһигэр кини олорор дьиэтэ бар. Олорор дьиэтэ ол уһаайбатын сирэ бар. Конечно, билиҥҥи тылынан ирдэбилинэн Ол уһаайбатыгар кини теплицалааҕа булуо, баар хортуоска иһэр олордоро булуо да, баҕар хибэкки даже олордоро булуо, туох эрэ маннык ягодный культураны олордоро булуо. Ол аата бу түмүгүнэн бу хаһаайыстыба икки бланканы толорор. Холобура маннык крестьянскай хаһаайыстыба курдук бланкатын толорор уонна кэтэх хаһаайыстыба курдук бланканы толорор. То есть икки хаһаайыстыба курдук көрүллэр. Уонна итиннэ хайдах даҕаны ити сыыһа диэн буолбатах, ити дьиҥинэн сөп. Ити араас категория. Икки хаһаайыстыба курдук икки бланканы толорор икки тус туһунан бланкалар. Икки тус тус икки тус туһунан да вопростар. Биири була крестьянскай хаһаайыстыбатыгар эппиэттиир, биирин буоллаана кэтэх хаһаайыстыбатыгар аха. Егор Иванович. Егор Иванович ыйытардахха? Эбэн биэрэрим атым. Кидинче 12 жыллардаах сүөһү төбөтүгэр субсидия биэрээччиппитигэр улуустарга инвентаризация диэн үрдээх улахан үлэлэри ыыталаабыт. Холобура, 3-4 сыл бу улуустарбыт тыа хаһаайыстыбатын управлениелара сыллата аайы сүөһүлэрин ааҕынаннар чопчулууллар. Бу сүөһү ахсааныгар чопчулааһын үлэ 3-4 сыл тухары барда. Онон иһин кэм сөптөөх ыправытыгар таҕыстахпыт буолуо дьаһанныбын билиҥҥи туругунан. Бу сылгы гиэнигэр арыычча кыра вопростар бааллар. Туойахай сылгынаттан убаһар араһан эрэ кэмигэр киһи кыайан чопчулаан ааҕар. Технологически ааҕарга үрдээгэр хамбала. Бартын тутан аҕалан көрөн харайан ааҕарга. Ону булаана хаһаайыстыбалар переписчикка биэрэр информациялары бэйэлэрин сылгыларын Именно бу потребительскай кооперативтэр бааллар холобура хылгы гиэннэрэ. Кинилэр чопчу бу хылгыларын ахсаанын чопчулаан чуолкайдаан биэриэхтэрин наада. Оччо биһи хөптөөх ыпырабыта таҕыстаппытына үлэбитин да былаанныбыта чэпчэки буолуо. Холобура республика гене оборот стадион оттан таарабытыгар төһө ылгыбытыгар таххабытыгар төһө өлөрүй төһө төрүүрүн итини хас биирдии зоотехник даҕаны уһуоттуурбутугар исиһүрдээх улахан наадалаах основной үлэлиир ыпыралар буолла. Сөп, биһэ көрөөччүбүт кыттыһар эмиэ истиэхэйиҥ. Алло. Алло. Алло, дораболорун. Дораба. Уус-Алдантан. Бүтүрэр мин манны боппуруостаахпын. Перебиһи ыытар киини кытары нэһилиэнньэҕэ нэһилиэнньэ представителэ сылдьыһарын иһи туох дьаһаныгытый? Онно сылдьыспатахтарына хайдах даҕаны точно даҕаны ылбаккыт буолуо дьаһаныбын мин. Переписчик это бу администрация специалиһа. Толорор киһи хоҕотоон сылдьыан хөп туо бэтэр бэһэт былаас представителлээх буолуохтаах ту диэн. Но ол брас представителин кытта сылдьара обязательно буолбатах. Микрофон тутаҕын. Переписчик холобура хаһаайыстыбаларга хоҕотоон сылдьыан сөп. Онтон былаас представителэ сылдьыһыан да сөп. Ону холобура Оттон онно холобур биһиги хас биирдии нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын специалистара бааллар. Ону мин ханыахпар бу переписчиги кытта сылдьыахтара диэн мин оттон Тэҥҥэ сылдьаллара ордук. Тэҥҥэ сылдьаллара ордук. Холобур оттон переписчик ону күн аайы дьарыктаммат үлэтэ буоллаҕа дии. Бу ааспыт биэрэпискэ Россия үрдүнэн 2 тыһыынча сыллаахха тиһэ 200 тыһыынча кэриҥэ регистратор үлэлээбит. Итиннэ хаха ириэр төһө киһи үлэлээбит ити? Ааспыт 2006 сылга переписка 1200-тэн тахха переписчик үлэлээбитэ. Быйыл эбиллэр дуу, эбэтэр аҕайыыр дуу? 2016 сылга переписчик ахсаана аҕыйыыр. Тойтахына билигин бу планшетынан туһаналлар. Ол иһин ахсаана Технологията чэпчиир буоллаҕа. Технологията чэпчиир. Ол иһин Төһө киһи үлэлиэҕэй? 313 киһи. 313. 313 эрэ киһи. 313. Билин булан ааспыт переписка төрдөн 5 күн этэ. Билин булан төрдөн 5 күн. Уһаабыт. Онон нагрузката уһааппыт. 315 дедиитте. 313 киһи. Холобура 2006 сыллааҕы переписка 131 тыһыынча тыа хаһаайыстыбатын объект баар буоллаҕына, быйыл 2016 сылга объекпыт эмиэ аҕыйыыр кыратык. Тойтахына туох буолар. Ото көрдөрүүлэрбит эмиэ аҕыйаан турдахтара 2006 сылы кытта тэҥнэтэххэ. Биир атын бааллар. Атын вопростар бааллар. Устук баҕайы диэбиттэр. Ыйытыыларын уонна сыыһа толордохторуна эҥин кутталлаах баҕайы диэн миэхэ хаһан эрэ ити биэрэпискэ үлэлээбит киһи кэпсээбитэ. Наһаа уустук, онон хайаан да үөрэниэхтэрин наада биэрэпис оҥорооччулар биир кумааны марыйдаатаххына дьэ иэдээн буолар диэн. Оннук дуу? Былаан быһыытынан, конечно, бу перепискэ үлэлиир дьоннор, холобура, бу билигин переписчиктэр уонна инструктордар диэн баар буолаллар да, олар хаһан да үөрэҕи барыахтара, хас да этабынан үөрэх барыаҕа. Бастатан туран бу маайга бу Сахастат представителлэрэ баран Росстатка Москваҕа үөрэниэхтэрэ. Онтон кэлэн уже бу улуустааҕы статистика халайааччыларын, уполномоченнайдары ыҥыраннар үөрэтиэхтэрэ. Онтон уже бу уполномоченнайдар миэстэтигэр бараннар райоҥҥа уже бу перепискэ непосредственно үлэлиир бу үлэһиттэри кытта онно үлэлэһэн ну үөрэтиэхтэрэ буоллаҕа дии да. Онно уже программа анал программанан үөрэниэхтэрэ. Ону мен ханаабар конечно вопростар бар буолуохтара наһаа барыта көнө буолбата бу. Оччоҕуна холобур биир переписчик хас хаһаайыстыбаны көрүөхтээҕий, хабыахтааҕый? Хайдах үллэстэллэр территориялары? Ити туһунан перепись программа методологиятынан билигин бу переписчик орто нагрузката бу киин улуустарга этиэххэ да мин хоту улуустар эппэппин киин улуустарга 460 хаһаайыстыба. Онтон ити садово-огородническай объединениелар участоктарыгар 622 учаастагы кэрийиэхтээх. Ити барыта төрдүөн биэс хонук устата да. Онтон уһук хоту улуустар буоллаҕына онно переписчик нагрузка таарыйкара 322. Холобура манна бу 2006 сыллааҕыны кытта тэҥнээн көрдөххө бу 2006 сылга переписчик нормата 205 эбит хаһайство. Но, конечно, үлэлиир срок оччолорго кыра төшүбэ 5 күн үлэлиир этэ. Онтон уһук хоту улуустарга булан 230. Билигин, конечно, почти икки, ну, икки курдук үрдээн турар. Но ол гынан баран ол ити планшетный компьютер туһалыа диэн. GPS-таах батташы ол бачы. Ити хыппара хим бир аҕыйах эбит 313 диэтим. Мин бұл элбэх киһи дьэ үлэнэн хабыллара буолуо диэммин хүндэҕин дьэ хамнастаныыһылар эҥин диэммин үөрэстибитим. 313 киһи диэн ону хайдах сүүмэрдээн ылаҕыт? Туох хайдах киһи буолуохтааҕый бу биэрэписчит? Вот билигин уже түсүмэрдээһин үлэ бара турар. Улуустарга бу куоракка база, потенциал, база данных потенциальных работников диэн тэриллибитэ. Холобура, ким үлэлиэн баҕалаах, ол, конечно, бэйэтин резюметин уже биэрэр. Бастатан туран биһи ирдэбилбит диэн ол бу киһи дьону кытта хатаан үлэлиэхтээх. Бэйэтин уже как бы располагайдыахтаах да, хатаан дьону кытта кэпсэтэр, вопростарын сөпкө биэрэр. Бу перепись бланкатынан олоҕуран хөпкө биэрэр уонна хөпкө толорон бу перепись вопростара иһин тохобра единицы измерения ону барытын сөпкө туһаныан наада буоллаҕа дии да инньэ гынан үөрэхтээх киһини конечно уонна оттон бу биир ирдэбил була бу статистика ыытар обследованиеларыгар кыттыбыт кыттар киһи перепистэргэ кыттар оннук опыттаах киһи Сөп. Биһиэхэ эмиэ көрөөччүбүт кыттыһар истиэҕиҥ. Алло. Дорооболорун. Дорообо. Маннык боппуруоһу биэрээри гынабын. Республикаҕа билигин агрокластердар диэн сүрдээҕин күүскэ үлэлээн эрэллэрин билэбит. Онон бу республика баһылыктара баалларын көрөн олороммут, бу вопрос, боппуруоска үлэ хайдах барарын, уонна бу перепискэ агрокластердар хайдах учуоттаналларын ыйытаары гынабыт. Аһыылар. Мин ити агрокластердар тустарынан кыратык этиэм дии урут тоҕус. Биһи ботон основной федеральнай бланкалар эмиэ бааллар. Оннотон биһи бэйэбит региоммут туспа бэйэтэ уратылааҕын быһыытынан уоннатон бу министерство, статистикалар, министерство экономики көрөммүт, дьүүллэһэммит эбии хоруйдары, эбии вопростары дополнительные бланкалар диэн оҥортообуппут. Ол биһиэхэ сөптөөх боппуруостары оҥортообуппут. Ол онно тин ити агрокластердар эмиэ бааллар. Сөп. Дарья Ивановна сөйи тардахынны? Агрокластер диэбиттэргэ миэхэ быйыл бу миэхэ аҥылыска биир агрокластер тэриллэн турар бу биһи нэһилиэкпитигэр Туйгун диэн ааттаах. Манна оттон түөрт хаһаайыстыба билигин холбоһон олорон бу агрокластерга Кинилэр хаһаайыстыба курдук эппиттииллэр буоллаҕа. Кинилэр отдельности бээлэрэ хаһаайыстыба курдук Бээлэн хас биирдии киһи бээлэн хаһаайыстыба курдук эппиттииллэр буолла дии Оннук, оннук. Сөп, манна була дьэ Мархаттан ыйыппыттар. Перепись түмүгүнэн нолуокпут улаатыа дуо диэн. Ох, улааппат. Ити налог диэҥҥэ мин этэбин да. Биһиги холобур хайдах даҕаны перепись түмүгэр кини бааһыната дуу, оттуур ходуһата дуу эбиллэн хаалбат. Ити барыта учуоттанан турар буоллаа дии. Онон онтон бу сүөһүттэн, сылгыттан биһигиттэн налог ылыахтара диэн куттаматыннар. Уруттан налог уоҕа билигин да налог уох. Оннук өйдөбүл баар эбит. Бу манна ыйытыыларынан көрдөххө. Земельный налог эрэ диэн баар. Усалданнар бу ыйыппыттар Усалдантан үс ыанар ынахтаахпын диэбит. Үүт туттараары СПК паайга киирбитим диэбит сөп. Хас да сыл буолла. Бу сүөһүлэрбин миэмэ аппын дуу СПК бэйэтин иһинэн барар дуу диэбиттэр. Эһиэхэ Бэйэлэрин аттарыгар суруйуохтаахтар чаана хаһайыстыба. Холобура, кэтэх хаһайыстыба буоллах. Кинилэр потребительскай кооперативка киирэр буоллахтарына, били бииргэ түмсэннэр куру үүт туттараары сыаллаах уруктаах холбоһоон буолла. Потреб кооперативка, онтон холобура потреб кооператив бу сүөһүнү бэйэтигэр отчуоттуур былаана статистика көрдөрөр былаана бу сүөһү киниэнэ буолуохтаах. Ол эбэтэр бэйэтин основной средствотыгар бу сүөһүтүн учуоттуохтаах. Ол эбэтэр бу хаһаайыстыба холобура чааны киһи пайщик курдук бу кооперативка ол үс сүөһүтүн пайга уруттаран кооператив счету биллэрдэҕинэ биллэрэ бу кооператив бэйэтигэр отчуоттуур бырааптаах. Ити туох итини эмиэ элбэх вопростардаах итини Бу быйыл сыл түмүгүнэн ник Горнай улуһугар таҕыста холобур. Урутку көрдөрүүлэрин, тубуһулга дылы көрдөрүүлэринэн тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ сүөһүтэ 5 тыһыынчаттан тахха диэн сылдьыбыт буоллаҕына биһиэхэ ноябрь ыйга кэлэн кини 500 эрэ сүөһүлээх буолбут, 5 тыһыынчата кэтэх хаһаайыстыбаларга ыаллар кэннэрэ эбит. Ол оннук эмиэ туохтар бааллар. Сөп. Ульяна Анатольевна, халгы реклама кэлиэҕэ, ол кэнтэ эмиэ кэпсэтиэхпит. Биһиги биэрэпис туһунан халгы кэпсэтэбит. Биһиэхэ манна биэрэпискэ кыттыбыт киһи баар эбит, биэрэписчик Изабелла Прокопьевна. Дьэ, ааспыт биэрэпис хайдах ааспытай? Маннык туом этэ умнуллубат түгэннэр иһин бааллар дуо? Көрүдьүөс соҕус, уратаһа оҕус. 2006 сыллааҕы перепись, тыа хаһаайыстыбатын перепиһэ урукку өттүгэр холобура 30 сылларга барбыт буоллаҕына бу тыа хаһаайыстыбатын перепиһэ хаҥа буолбута. Ол иһин дьон сүрдээх интэриэстээхтик кыттыбыттара. Ол иһин тыа сиригэр олорор дьоннор хаһан баҕарар аһаҕас буолаллар. Кинилэр бэйэлэрин холобура баайдарын-дуолларын оннук кистиир дьоннор суохтар. Ол иһин тыа хаһаайыстыбатын перепиһэ биһиэхэ мин Таатта улууһугар статистика отделын салайааччытынан үлэлээбитим. Ол иһин буоллаҕына биһиги сыппыралларбыт онно туох да улахан уларыйыы суох этэ. Холобура, биһиги биэрэн олорор статистикабыт сыыппарата бу тыа хаһаайыстыбатын перепиһин түмүктэрин кытары син сөптөөхтүк тахсыбыттара. Онон оттон уустуга диэн холобура ити от ыйын манныгы күнүттэн атырдьах ыйын 15 күнүгэр дылы буолар. Ааспыт сырга эмиэ сайын буолбута. Ол иһин буоллаҕына айылҕа холобура ити туох диэххэ ардаах, суола дьаныта ити сүрдээх улахан Ылыаҕа. Холобура, биһиэхэ 2014 сыллаахха тоҕус нэһилиэккэ сайыны быһа суол суох этэ. Ол иһин итини ото көрүдьүөс диир буоллаххытына, онно переписчиктэр сүрдээх бэриниилээхтик үлэлииллэр. Онно холобура трактор хомуоһугар олорон кэлэн Биэрэпистээн бараллар. Перепись дааннайдарын биэрэр дьоннор эмиэ бааллар этэ. Ону уосанан мин перепись туох сөптөөхтүк уонна дьон эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыахтара диэн эрэнэбин. Оту маннык көрдьүө соҕус дьоннор бааллар этэ дуу дьэ эбэ эбэ хаба хуоҕу баар гынан кэпсиир хуруттарар игин дьоннор. Оннуктар бааллар дуосынан. Суоҕу баар гына хуруттарар дьоннор суохтар. Бары бары чиэһинэйдэр. Сөптөөхтүк биэрэллэр. Аха, сөп. Өссө тугу этэрдээххитий? Онно өйдөтүү үлэ наада. Онно тыа тыа сиригэр холобура киһи киһини барытын билэр. Кимиэхэ туох баайдааҕын кимиэхэ туох баайдааҕын сүөһүлээҕин, ким төһө сирдээҕин бары билэллэр. Ол иһин тыа сиригэр мин перепись ыытар чэпчэки. Бу куорат сиригэр холобура киһи киһимни билсибэт, онно ыарахан соҕус буолуон. Тимаҕын этэн аһарбыппыт курдук 2006 сыллаах биһи биһиэхэ олор аккаастаммыт киһи уоҕа этэ диэтиити. Практически уоҕа этэ. Онтон холобур ити оттуур ходуһаҕыт иэнэ төһө буолар диэн эһиги эмиэ киниттэн бэйэтин ыйытар буллаххыт диэбит да. Хаһаайыстыба чэлиэниттэн ыйытыллара. Онно холобур кини чопчу чуолкайдык билбэккэ арыы тымын хабаатыннаран эттэҕинэ түмүгэр атын сыыппара эмиэ тахсан кэлиэн сөп буоллаа дии. Бу нэһилиэк киэниттэн. Оччоҕуна холобур миэхэ мин по хозяйственной кинигэбинэн мин землеустроителем данныйынан миэхэ холобур билигин тыынча 138 гаалаах оттуур ходуһалаах буоллахпына онтукайым 900 игин эрэ буолан хааллаҕына дуу тыһыынча буолан хаалла итини хайдах чуолкайдыыбытый кэнтик эһиги данныйгытынан барар дуу Ото ити барыта, конечно, перепись түмүгүнэн барыаҕа. Ол иһин холобура перепись кэмигэр ити даанныйдар толору буолалларын курдук гына билигиҥҥиттэн уже бэлэмнэнии дьоннору кытта үлэни ыытыахха наада. Бу сирдэрин-уоттарын, сирдэрин иэнин билиҥҥиттэн уже чуолкайдыыллара, чуптулуулларын курдук хаһаайыстыбалар төһө сүөһүлээхтэрин, астаахтарын барытын. Уонна билиҥҥи бу кэмҥэ биир хаһаайыстыба буоллаҕына хас да сиргэ сир көрүҥэ баар буоллаа диэн сөп. Ол онтукатын иһин билиҥҥэттэн уже чопчулуон наада. Вот итини элбэх сир боппуруоһугар элбэх боппуруостар, туох ыарахаттар баар буолуохтар, ону илиҥити. Манна бу биир көрөөччүбүт ыйыппыт. Нэһилиэктэргэ күһүн идэһэ кэмигэр өлбүт сүөһүлэр тыыннаах сүөһү курдук көстө сылдьааччылары хайдах гыналларый? Перепись түмүгүнэн сүөһү ахсаана аҕыйах, тиийбэт түгэнигэр ким эппиэтинэскэ тардыллар диэбиттэр. Билигин оннук суох. Билигин оннук суох. Билигин ити урут кырдьык баҕар баар эбит буоллаҕына, билигин оннук хаама сылдьар, өлбүт сүөһүлэр хаама сылдьаллар диэн суохтар. Тоҕо диэтэргин билигин барыта ветеринарнай управлениены кытары нэһилиэк тыа хаһаайыстыбатын специалиһа уонна нэһилиэк дьаһалтата бииргэ ыкса үлэлиибит. Инньэ гынан итиннэ барыта төһө сүөһү прививка. Холобур, хас нэһилиэккэ сүөһү бар да оччо холобур прививка эмэ кэлээр игин диэбит курдук бата оннук прививканы ветуправление оҥорор. Онон итиннэ хайдах даҕаны урукку курдук инник көрдөрүү суох буолла. Сөп, ону мин онно сөбүлэһэбин. Тоойохна билигин биһиги государствоттан өйөбүлбүтүн эмиэ бу статистика түмүгүнэн, кинилэр көрдөрүүлэринэн биһиги өйөбүлү субсидиялары ыытабыт. Ол иһин хайдах даҕаны уонна бу Егор Иванович эппитин курдук биһиги үс сылы быһа бу сүөһүт ахсаанын инвентаризациялаан кэллибит. Оннуттан билигин оттон урукку курдук буолбакка дьаарыстанан Уосунан биһи ыһыы иэнин, бааһына иэнин эмиэ хайыбыт, учуоттубут. Ону сезонну үлэлэбит холобура ыһыы бириэмэтигэр туох оперативный сводка хомуйааччыбыт. Онно булан улуустааҕы агрономнар тыа хаһаайыстыбатын специалистарын төлүүллэр. Тыа хаһаайыстыбатын специалистара бу хаһаайыстыбаларга төлүүллэр дьону кытта. Ол дааннайдарын биһи бу стат стат управление биэрбит стат дааннайын кытта оперативный сводканы тэҥнээн көрөччүбүт. Онно разницата олох кыракый булааччы. Ол эбэтэр былаана сыыһа-халты такаана олох аҕыйах булааччы. Ити сүөһү ахсааныгар эмиэ оннук буолуо. Холобура, от ыйыгар сүөһү төрөөн турар кэмигэр эмиэ ахсааммыт элбээн турар буоллаҕа дии. Онтон күһүн кэлэммит дьэ сүөһүбүтүн өлөрдөхпүтүнэ эмиэ сыыппарабыт атын тахсан кэлэр. Сүөһү Ити төһө төһө тоҕоостооҕой бириэмэтэ от ыйыгар буолара? Вот ити климатическай хаамай уопсаннаттан биһи республикабыт бу Россия регионнарыгар сирбит иинэ киэҥин аанньа биһи холобур хаһаайыстыбыт ахсаана аҕыйах, сүөһүбүт ахсаана аҕыйах. Инньэ гынан холобура улахан тугу дьайыыны оҥорбото булу. Уонна биһи ол региоммут особенноһа була дии климатическай. Сүөһү ахсаан, сүөһү сылгы ахсаана күнтэн күн аайы хамсыы турар. Просто зоотехниктан эттэххэ оборот бүгүн була сүөһүм ханнык эрэ сүөһүм тү моһоллонон өлө аалы ханнык эрэ сүөһүм төрөөн биэри сүөһүм ахсаана биллэн холобун зоотехник дьоммун нөмүгү агрофирма нөмүгү ли жаһассырда сүөһүбүн хас ахсааннаахпын бартын билэбин сүүс биэһин биир ыанньыктаахпын тух төрүөхтээх булаах тиҥэһэлэрим тураллар киэһэ хассырда 151 киэһэ кэлбитим 152 ыанньыктаах буолаабыт. Холобура тиҥэһэм төрөөм иһэр бал. Ити курдук күнэ күнэ тыннаах харама был хамсыы турар, иһин биир туох бара турар, уларыйа турар была. Онтон бу уон сылга биирдэ буолара хайдаҕай? Уон сыл диэн ылан көрдөххө наһаа улахан кэрчик кэмэ. Итиннэ наһаа элбэх уларыйыы барар дии. Итини холору биэстии сыл иҥин диэбэттэр дубайлаах түргэнник балысханнык хайдар кэммитигэр. Туох дииллэр итини? Ити уон сыл диэн, конечно, ити федеральный сокуонунан эрэ бигэргэтиллибит сурук буолбатах, ити международный стандартынан Организация Объединенных Наций рекомендацияларынан ыыллыбыт срок биэс эбэтэр уон сыл иһинэн ыытыллыахтаах диэн. Холобура, тугунан тэҥнээн көрдөххө, Новая Зеландия уонна Австралия халаайа перепись барар эбит. Германия була түөрт сылга биирдэ барар эбит. Говорите, хас биирдии государство бэйэтин срогун бэйэтэ ыйар. Но бу Россия, конечно, ити международный стандартка киирэн биирдэ диэн. Но бу хаҥа сокуон, бу сокуоҥҥа хаҥа уларыйа киирбитэ. Биэс сыл буолан баран микроперепись диэн барыллах барыахтаах. Бу генеральный совокупностан 30 бырыһыантан итэҕэ оһох ахсааны ыйан хабан туран. Оччо эти уларыылар онно дьэ шүйдү шуоттаныахтара буолла. Ди бу биэрэписчит тугун тутан турабын мен таҥаһын маннык туох эбит? Жилетта. Жилетчик этэллэр эбит уонна бу маннык күнтэн хаххаланаллар. Козыректаах. Козыректаах. Козыректаах диэн халыта туох диэн буолар эбит? Кондурдаах. Маннык Туох бу тэтэрээттэрэ? Көмөлтө курдук. Уонна манна эбии планшет. Планшет бар була. Ону бартан бу суумкаҕа уган баран. Угар. Аха, кэрийэ барар. Ону маннык таҥастаах киһини уонна бурдук суруктаах туох кондурдаах киһини көрдөххүтүнэ дьэ бу биири пищит. Уоннаттан биир сүрүн тугу удостоверение бейджиктаах. Удостоверение хайан бар. Бириэмэбит бүтэрэ тиийэн кэллэ. Билигин дьэ баһаалыста ото кылгастык түмүккэ Ульяна Анатольевна бэт кылгастык. Оттон биһи бу 2006 сыл перепись түмүгүнэн тыа хаһаайыстыбата иккис программабытыгар үлэлээн кэллибит. Бу 2012 2020 сылларга дылы бу программабыт биһиэнэ бу бастакы перепись түмүк түмүгүнэн дааннайдарынан үлэлээтибит. Онон биһиги оттон мин этиэм этэ бэйэбит коллегаларбар тыа сирин олохтоохторугар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар хас биирдии киһиэхэ эһиги бу переписка көхтөөхтүк, эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаҥҥыт биһиги тыа сирин, тыа хаһаайыстыбатын инники сайдыытыгар. сүрүн улахан кылааккытын уураргытын өйдүүргүтүгэр буолар диэн. Оттон онтон биһиги өйөбүлбүт, сайдыыбыт тутулуктаах. Эп статистар этэрдэххит Ну бу переписка, конечно, хас биирдии хаһаайыстыба бэйэтин былаанын, проблематын этэр кыахтаах переписка. Ол оннуттан эрдэттэн бэлэмнэнии үлэ ыытарыгар баҕарабыт. Сөп. Дьэ түмүктүөхэйин кэпсэтиибитин бу биэрэпискэ араһа биһиги бастакы эрэ биэриибит буолара буолуо. Чугаһаан кэллэҕинэ эмиэ көсүһэрбит буолуо дии саныыбын. Оннуттан дьон интэриэһиргээтэ, элбэх ыйытыы киирдэ, ол ол үчүгэй. Ол аата сэргэх кэпсэтии буолла. Уоннаттан эһиэ махтанабын. Уоннаттан бу улахан тэрээһиҥҥит үчүгэй үтүө түмүктэри биэрдин уонна этэҥҥэ аастын диэн баҕарабын.